Halo guys, hari ini aku mau bikin goreng siput. Coba masuk dapur. Pertama-tama aku panaskan pan, panaskan minyak, masukkan bawang putih, cincang, tumis sampai kecoklatan. Tiga sendok cabai giling, masukkan udang sama sotong, masukkan air, daun bawang, wortel, kubis, tumis, cabai rawit potong, saus tiram, saus cabai, kecap manis, pecahkan 1 butir telur, aduk-aduk. Mie 2 bungkus. Kacau-kacau sampai tercampur merata.